Oke guys, nah, inilah kondisi saat ini di tribun tengah. Guys. Kita lagi jualan, guys. Kecil lagi jualan, guys. Warna tong karpet sekarang, guys. Oke.